reconozcámoslo, el coronavirus es un virus mediocre. Sí. Es un virus, Estoy de acuerdo, ¿eh? Es un virus mediocre. Es un virus más, es que es un virus más. Claro, y Es que además no- te da no, tos claro. y fiebre y tal, no tiene cosas guapas. Claro. Compáralo con el SIDA. Bah. Hombre, a ver. Claro. Ni comparación. Claro, o con el ébola. El ébola tenía a Tenía Excalibur. épica. Tenía Claro. épicas. Tenía épica. Tenía relato. Claro, el SIDA tenía a Freddie Mercury. Claro. ¿Sabe? El coronavirus nadie conoce a nadie. Es mediocre y en la época del SIDA la gente por lo menos se lo pasaba bien. Claro, pero es que ahora es un chino tosiendo. ¡Es un chino tosiendo! En los 80, cuando surgió el SIDA, la dinámica era have a good time, SIDA. Have a good time, SIDA. Have a good time, SIDA. Y esa era la dinámica en la que entraba la gente. Pero te lo pasabas bien. Sabías a lo que te arriesgabas, pero te compensaba. En los años 80 tú estabas en una orgía ahí, a la que tú sabías que te arriesgabas a coger el SIDA, y de repente ahí en una esquina había un chino ahí tosiendo. Y tú le decías, get the fuck out of here. Tú no perteneces a nuestro mundo. Bueno, pues ahora es la revancha de ese chino. Ahora ese chino al que las orgías tenían en una esquina tosiendo, ahora se venga. Ahora es la revancha del chino de la esquina tosiendo en una orgía. Y bueno, era lo que quería decir. es que lo estamos flipando. Porque, ¿sabes lo del reloj del juicio final? Que ahora está muy de moda. Sí, que hacen varios científicos. Sí, ¿Cómo cuánto queda para el fin del lo mundo? llevan haciendo como desde después de la Segunda Guerra Mundial. Sí. Calculan un poco lo que queda, cuál es la amenaza principal para llegar a un fin del mundo hipotético. Sí. Y hasta ahora, bueno, el holocausto nuclear siempre estaba en las primeras. Sí, sí. Ahora se ha sumado el holocausto ecológico. Sí. ¿Sabes? Como principales peligros. Y decían que nos quedaban como 7 segundos en ese simbólico reloj del Que juicio nos habíamos final. acercado, sí. Claro. Y nosotros lo flipamos, claro, porque claro, la humanidad somos muy egocéntricos, nos gusta morir, joder, un holocausto nuclear, Claro. un holocausto Un ecológico. asteroide. Claro, Claro, nos algo gusta morir épico. de una manera. ¡Pero es un chino tosiendo! Pensaba que ya habías cambiado de tema. ¡No! ¡Es un chino tosiendo! Es como los vídeos de muertes tontas, que la gente se cae por un barranco cuando se saca un selfie o Sí, algo. sí, sí. Claro. ¡Es un chino tosiendo! Vamos a ¡No por- quiero morir así! ¿Sabes que el GIF de la humanidad muriendo es un chino un tosiendo. chino tosiendo, Un puto sí. chino tosiendo. ¿Sabes que has visto que ha muerto? Es que esto es un poco trágico, pero a su vez ha muerto un médico. Ah, el médico que advirtió. El médico que dijo, ¡que se lía, que se lía! Claro. Y le dijeron, ¿Y sabes el nombre que del no, hombre, médico? que no. ¿Y sabes el nombre del médico? No. ¡Yo tampoco! ¡No hay héroes! ¡Un puto médico que nadie sabe el nombre! El médico que dijo, cuidado. O sea, el médico, pero a lo mejor él no dijo cuidado, a lo mejor vio venir el virus y le dijo, quieto. Es que no hay épica en el coronavirus. Bueno, ha salido por ayudar un poco Cavadas, el doctor Cavadas. verdad, ha ¿sí? salido Cavadas. Que salió diciendo, ¡vamos a morir todos! Sí. ¿En serio? ¿Eso dijo China Cavadas? nos oculta información. Y Cavadas No le va dijo... a faltar peligro ahora. O sea, Ahora va a ser trabajo. el que aporta la épica y Sí. este va a ser Cavadas. Y Cavadas- Que es un poco flipado, las cosas como son. madre mía, bueno, espera. Es que... ¿Qué tiempo llevamos, Alex? Es que vi una entrevista acabada el otro día, pero es que si empezamos con esto, es que hacemos 2 programas seguidos. Lo voy a contar mañana, ¿eh? Vale, empezamos el programa de mañana con eso. Eso es. Vamos, bueno, le ponemos un poquito de épica al coronavirus. Eso es, le ponemos un poco de épica a esto. Mira qué foto de un vampiro, Nacho. Mira qué pedazo de bicho, es como una persona. Hostia, ¿ese es el vampiro? ¡Dios! Hostia. Es que, a ver, se ve Claro, ahí. Hostia, sí que claro. grande. ¿Puedes hacer un plano, Pablo, del portátil? Ese no, ese es un Ojo, tipo disfrazado de Batman. Que no. Ahí está. No me jodas. Mira qué bicho. Hostia, te voy a chupar el pezón. Yo soy un vampiro y tú eres mi víctima. ¡Quítate la camiseta! ¡Todo el mundo! Es que acabo de ver la foto y me acabo de Venga, Sí, entusiasmar. que sí, perfecto. ¡Quítate la camiseta! ¡Todo el mundo! ¡Vampiro existen! ¡Vampiro existe! ¡Vampiro existen! ¡Vampiro existe! ¡El coronavirus entra en España! Ahí está. Un aplauso para Ignacio, por favor. Un aplauso para este muchacho. All right. Un aplauso para Kike. Esto ha sido La Vida Moderna. Gracias Bravo. por venir. Al Pinacho. Pablo Palacios. Bea Polo, Coco Pinacio. Gracias por venir. ¡Vampiro existen! ¡Vampiro existe! ¡Vampiro existe!